De ynwenners fan Moddergat waarden ôfrûne wykein raar wekker. De namme fan hun doarp wie feroare. Mar wat fine se dêr no eins fan? Blabberpoepert, ja, dat se kamen ferleden wike ek achter. Ja, makket my fierder net safolle út, hear, dat der no Blabberpoepert of Moddergat stiet. En wie it ek in ferrassing foar jo? Of? Ja, ik wist it net. En we kamen, hè, we rûnen yn de slach om. En ik kaam dêr yn oer en ik tink, wat is hjir de Blabberpoepert? Ik tink, is it no echt of net? It is in grap, dus ja, ik hecht der net safolle waarde oan dus, mar ja, ik wit ek net wa't it fierder dien hat, mar ja, it is wol wat, hy wurdt der net leuker op toch, Blabberpoepert en Moddergat, dus ja. Ja, Blabberpoepert, dat, nee, ik fyn it net, net in moaie namme, wat dat oangiet. Nou, ik vond Moddergat al geweldig, omdat we er ook heel veel komen. En als we het hebben over het Lauwersmeer, dan hoort Moddergat er gewoon bij. En ik vind dat soort dingen, dat moet je gewoon bij het oude laten. Nou, ik sliep der wol om, ja, dus as it al setten bliuwt, dan fyn ik it noch net in grut probleem. Nee. En stel dat nou echt Blabberpoepert zou worden, zou je dan niet meer komen? Of? Ik zou het wel komen, maar ik zou gewoon vanuit een vanzelfsprekendheid zeggen... Oh, we zijn nu in Moddergat. En ik zou niet Blauwe Poepert zeggen. Nee. Sjoch, dat seinen wy yn de tiid ek wol, Blabberpoepert, dat sizze je dan ek wolris, hè? As Blabberpoepert. Mar ja, dat wie mear út gekheid, sis mar. Hè? Mar fierder, nee, fierder net. Gewoan Moddergat.